Yog leej twg muab tshaj no los yeej kam tso tib yam nkaus no. Tus no yog ib tug nyuam nyuj dawb cab puag tim Phu Kees tuaj yom. Dawb txhom tsawv zoo nkauj kawg kiag yom. Kuv coj peb sawv daws los saib nws ob tug kub seb zoo cas yom. Kub tuaj tsuab tsawv yom, kub ntev thaj tsam ib do txhais ntau lawm yom, ib do thiab ib peb nti los yog plaub nti ntawd thiab no na yom. Kub yeej ntev kawg yom. Yim qhov muag tej puas muaj na, koj nyuj nkaus sab tom koj muaj sub puas yog? Ib sab muaj ib sab tsis muaj sub na, tus no na. Yim pob ntseg tej los yeej muaj yom. Yim xwb qwb nyob qhov twg? Yim xwb qwb tsis muaj li yom. Plaub tsib tshuam nyob kiag puag pem qab ntsos pem no. Plaub tsib tshuam nyob kiag pem yom. Yim nab qaum nyob thaj tsam li ib do thiab ib nti rau, los yog ib do na. Ib do pov nkaus rau ntawm qab ntsos na yom, yog ib tug nyuj ntsos me me thiab yom. Phab nrab lawm na, phab no nrau tau tuag pais na yom. Yuav los puas tau tso nrau li cas xwb? Nyuam qhuav yuav los tau 10 hnub no xwb na, tsis tau tso nrau li yom. Hnub no yog hnub uas txoj tuaj qhib tshav yom. Koj tus no yuav sab twg los na? Yuav sab twg los na? Qab Vias Cas yom, ub yuav deb kawg na. Tus no yuav puag nram qab Vias Cas nrad los mus na. Yuav deb kawg los cia seb pliag seb los nrau cas rau peb sawv daws tau saib na yom. Peb tus nyuj tes taw kuj loj loj thiab na yom. Ntsov me me tes taw loj loj yom, kub tuaj cuab xis kawg na yom. Yog txawj siv lawm ces yuav tsum kwv xwb na yom. Yog leej twg ho nyiam no los hu nrog tus tswv tham tau na yom. Loj tas, ntaus tawm tib co qe qaum nkaus kuv lub xov tooj. Yog tus nyuj loj kawg yom. 030 yom. 0302318, 9231809. Yog leej twg ho nyiam no los hu nrog tus tswv tham tau na yom. Nyob rau ntawm Phu Kees yom, yog hais tias ho xav mus saib kiag kom pom no los mus saib ntawm lub zos Phu Kees na yom. Zoo nkauj kawg nyob rau sij hawm tam sim no yom. Ua tsaug ntau ntau yom, hnub no kuv coj peb sawv daws los saib tus no li no xwb yom, ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus yom.